Suang songoni moliati madohonon nami tu ito nami lain nami naung sahat do gokon do jojo muna tu hami na boso tu gasiobing didokon nina tua gokon do siadopan jojo sialusan rodo hami sian na boto toga si hobing nang petorok sopiga hami lae ito naung disomma hami sude na boso tu gasiobing. Jadi songon hata nami ma tu lain nami do itu nami. Selamat berbahagia mak, selamat menempuh hidup baru. Sayang giat mak tujulon nyarion, gabe keluarga sitiruon, lae dot itu, gabe keluarga sibuan las niroha di tonga-tonga ni keluarga. Jadi songon hatanina tua-tua madohonon nami, dakan nyarirang mapea di tonga nionan, parsaripeon muna naso jadi suirang, tondi muna ma marsi gom-goman. Matutu. Upa dua hali homma. Giring-giring ma tu gosta-gosta marboras masih koru seitibu mahamu mangiring-giring huhut mangopa-opa di anak dohot boru Matutu. jadi songoni mahata siak kami na boso tugas yobing upasat tami ma tu na tua nami melihat cian hula-hulam marhite-hite gokod doho jojo ni marga silabat dong asaina nami ima di parsoho ni bere nami tuboru namion di iboto nami pepek sorma dua moho itu nakani kubege siap pudammu namon jadi anggia ma sahak mana ni tokku siak kami huta barat di tamiang ngami sahak me tokku tu namar nini sahak ma tu namar nono nami tuhamu selalu namang buranai purba balitang babagai betu ngodalu sitaruan arimu magai betu dulono pasu-pasu dia mata de batara anu kata kasamu masih paudoloan Matutu. jadi suang-suang ini manang tu iboto nami ibotoku oma ani sitiopani masalah serohai anggia mamar kita tang yang nami tujuh lawan itu o putiopani saya tabai di batama di ho gajang ni umur dohai pason doa takatiur di pastarian Matutu. saya tu bisu nama sadu na bere nami na tu duon doh di bagasan rumah tangga na dapotan aka persaudian doh tak pasu-pasu nama raga misia nama tadi bata jadi doh nai ma tu ho itu putiopani bador haduk kang ma tugu-tugu ni dobu ador hati ma tugu-tugu ni orbo pepeksa rumah tua ma ibotok tujuan non roni na mangiring bopu satu namar ini satu namar nono Matutu. jadi suang-suang ma wira jaya do di boru nami si Fitri memang molo hita mulai senda jodo mulai senda katikirong salpu majujud pajupang jalan burju do hamu dua berek kami asih marohanya mata di bata dinong menjaro pasu-pasu perdongan saripeon hamu di buka sesarion sia namat tadi bata marsite na bosona di tonga di bagas doroi anggia ma di tiop hamu zamitai asa tujuh donon gabe keluarga na berbahagia hamu dileho di bata pasu-pasu hagabeon dileon di bata ma di hamu akka gajang ni umur do tiur di pikiran do tak kawisuk tujuh donon hau na mardaka ma dingga ma besakotan ya tu siamu manganaka saya tu sima dapotan persaudian Matutu. atong tu wala lama tu wasikoro di rodok ni purbatua mamasu-masu ma amat tarebata tu buanana mahamu tu boru dongata mai sa rodi saur madua Matutu. atong sa ni soduma sa amatu botean toho di rodang ni bulan asima rohani amat tarebata mulai sian nurut sadarion gajang mau uruna tujuanon sama tu parorasan saat tu panggabian hut mahamu saya dirawati Tuhan Matutu. so ini mana boleh di pasar tani horas mamodet Sanina pangalo pangria Jongkang na siya seria Pita manon Ana siya masero Hanami masopa Hoda na siya hanami na leva Kurang malimpay nung bayaran si malu Nandiyan pa kuwal namin Kuwal na siya mababragi Asema
Kurnia. Romana siapa serohana mi bagele Utauru, Simadulang, Manukai, Malaban, Simamora. Dari mana kita sudah? Siapa tuan nabi Oh, tulang udah apa? Tuan na sama badragi Asema nonton hanamiyo Nama sadina dan nama kondo Marana koru Siapa tuan nabi Tuan na sama badragi Asema nonton hanamiyo Nama sadina dan nama kondo Marana koru Dihamuna hula-hula nami Rajai huta uruk Tulang nami madulang Tulang nami madulang Tulang manihuk nami Sumalikali Hula-hula naboso Nababan huta soin Sinamora Suang semonima Handong asa huta nami Asa saudura bahamu Raja nami Raja di hula-hula Raja di tulang Raja di dong asa huta nami Bosir baira batok Maradi kronal sonota Tugi hidupku mampu Arti gajah di nada satu Oh tene boto Piso budo piso Piso mati pikomu Oh tene boto Si hal budo si holu Si hol laho badomu Oh tene boto Hostil baira batok Mana di konal sonota Rugi hidupku mampu Arti gajah di nada satu Oh tene boto Bosir baira batok Mana di konal sonota Rugi hidupku mampu Arti gajah di nada satu Oh tene boto Bosir baira batok Mana di konal sonota Rugi hidupku mampu Arti gajah di nada satu Oh tene boto Kalau Tuhan kau bertemu lukisan Oh tene boto Sapalah bergaul Ulang meditasinya Oh tene boto Wismata di pion Sabtu tadi usapi Oh tene boto Tutup malam ciho Landong betadu lahir Oh tene boto Bosir baira batok Mana di konal sonota Rugi hidupku mampu Arti gajah di nada satu Oh tene boto Sabur-sabur Tiba modifica pasu Ora si paga du pandale Sai di pasu Ora si paga du pandale Sai di pasu Ora sayur madu apa Ora sayur madu minum Ora sayur madu minum Saya tulang mahu Ora sayur madu apa Ora sayur madu minum Ora sayur madu minum Saya tulang mahu Hidup di kamar peta Anda malupa
salina toto corurale Cicirmeva siurupan salina toto corurale Cicirmeva siurupan Hula na poso na baban huta soit si Mamora suwaksoni ng dongas sa huta nami. Didok roha nami niyan raja nami raja ni hula-hula. Aladong dope waktu sauti nai martangga parjojori manian dinakapasahaton song nakahata dahuli hata naringgan tu bere muna tu pohopu muna. Parjolo manian sian dongas sa huta nami. Dungian non diuduti ma sian hula-hula na poso tukpe sisa halibak katahon na tolui na baban hutasoy doho si Mamora baru pe muse tutulang mangihuk nami si Manukalit baru muse tu bona tulang nami dot tulang nami manulang manikopi ma rajai hutaur songoni ba Mga sauta nami sebetulnya yan rak jong do hitanakin alay ngatong dibajagar kamu kami mau lihat ma di kamu iro tutu di lain nami manang na di boru nami nakin nga majalo pasu-pasu sian parsaribe kamu sa gereja si dohon nami sian donga sautamu na tong maingot tamu hatani na di bari tahun na posoy ima tong ingot tamu semoga keluarga bahagia mamu keluarga si turuan nang di keluargamu. Apapun yang terjadi, biarlah bere hidup dalam pegangan yang sudah diterima firman Tuhan dan kesepakatan yang sudah kami saksikan ini boleh kami lihat nantinya. Selanjutnya kami akan merasa bahagia ketika kami saksikan bere sudah sepakat untuk membangun rumah tangga, sudah sepakat untuk menjadi keluarga yang bahagia dipersatukan oleh Tuhan. Biarlah menjadi keturunan nantinya, keturunan ilahi yang sungguh dapat dibanggakan orang tua dan dapat bersosialisasi. Jangan apa yang sudah dikatakan baik tulang, baik famili, keluarga orang tua, terlebih pendeta itu berlalu sepintas saja. Tuhan memberkati. Terima kasih. Perjolo sidonoku dibereku boru-boru. Bere ahok be rumah tangga, hot keluarga. Dalam arti belajar sungguh dia ruh ni perumah tangga. Kedua, belajar sungguh dia ruh ni pernah tua terlumubi marsima tua. Jadi tora berena molo bapang ai boto itu sungguh dia bapang di keluarga besar ni silaban penasihat do bapak. Sungguh dia mah keluargai asa terpuji, sungguh dia keluargai asa bahagia. Odo sironami dihamuna. Jadi satukan kalian, langkah kalian menuju kebahagiaan. Satukan hati nurani menuju kesuksesan rumah tangga. Terpuji maho bere anggo boru silabani boru ni raja mai. Anggo si perubai anak ni raja mai iman honna antara perubado silaban mersangap manasida asadakkan arirang ma ditoruna panggonggonan di perumah tanggamu nama tung nasu jadi sirang saya lihat buah abdama badan nampodimu takas marsi gonggoman asa bisara mehol tani matani hari hasedusan mapol tani bulan tuari yang rodi pasu-pasu di batama di baru angka munawan situ buon ana martahi dohot boru naboi siput jabulan sasa ni solo masa tu batian hata nauli hata nadenga terluwe bita yang nami di bata tuari no sahasa mamu horas jadagabian atau di son rodo au sian utusan ni termasuk manuaing hurokon hamina berperiwe cabutul ladonggo dua tulu alai alani kebetulan gudang-gudangon akan ang purak sehat. Jadi mau lotung au pe na mewakili siat periban ni papan waing di bagasat tikion las maroham jala sotung marpakurangi roham naga bisongon si peomuna siak kami akan tua-tua muna didok di surat di si Matius bidu 10 sia ayat 6 didok sonon
asa dada dua bina sida tuk sadada genggo asana bina dumu ni debata dan jadi sirangon di colma molo disakapi hamu bina selilingaon akka pardongan muna alai tanpa persetujuan do restusia Tuhan sudinai sia-sia do alani pasat hamu ma dalam muna tu Jehovah jala sona do kondakiani benget mahamu di hata nong pinasah ni naposon itu hati itu hamuna asa anggiat gabe ibu hal muna di perdalanan ningolu muna tu akarina neng ro duku payu ti utami tu ulat perdalanan ni ulat sian nama mulai nabi sarmatani are sak tutikio tung masa dinggar tu tung masalah rohanami songon diro mesti tu matutu balitang ma pagabe tu mundalon staduan are mu matutu sai gabe atu takas do amo marsi paloloan nang songon itu tu di lain nami nang do itu boton nami pak tulangmu sa Sipoholon Kalimantan Sulawesi Batam di pasah do ulusna nang songon hami kai botomu do edamu pasat hami do tu lusak kami ulusna jadi sino nami tu hamu lai do itu selamat berbahagia mari hamu nunga di jalan hamu itu tu pasu-pasu perboga sarapion sejuron itu atai jadilah keluarga yang takut akan Tuhan senggiat matutu rumah tangga monon gabi rumah tangga sitiruon tujulon narion rumah tangga sitiruon di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni masyarakat terlumobi rumah tangga nagabi sitiruon tuaka sudut no poso itu lah jadi soni maju mungkin naboy pasat hami sian duran itu langmu Tuhan lah memberkati rumah tangga itu dan lah ya kembali tuata agak matutu baso-baso duita selalu na saat tuna puli ulata sedarion dia mu nabang buru nabe keluarga besar Silabar di son cocok kami diorong di hula-hula mula nunga pasahat ton hatana uli hatana denggan tarigot tu parserepeon ni bere nami dia kana mar bere pahopu dia kana mar pahopu atau pita nami atau mata nabar tua dia bata sanggia ma keluarga dia berbahagia aka bere nami pahopu nami tu juluadon sia julu ajar na torasna sia joy ajar na tua-tua na soni ma sango pita nami naman lihat tu wala na tu sikoro matutu bere nami tu bonana tu buru ma doa nasida sorma tua masih tukul-tukul songo suhat di Robian molo panurarang Josia madok kemanang Nabi Joshua anggau do aku sebagas ikut Jehovah do uluan nami ninna molo nang salau di bidu 12 ayat 20 do tersurati asada putih songon masih minamnya songon lapak ni kauli udah kamu mah debata gabi ulu di keluargamu jadi ngar pada kamu nak ingat di coloni debata disaksi usal hut akan amar horong ni roh dok keluarga molo dia lak bata boleh dok pula badan asosioseon apalagi molo marpada dok debata marpada penajola ke puta dan boy mo sesatu sedarion apalagi molo marpada kita dok debata terlalu mobi pesaku tuhamu manang dia paham maringana sogot termasuk kamu tu purba Silaban STM terlalu mobi huria termet daftar hamu gabe dua senahot asa saat pas-pasui tuhamu Dengarkan cerita dulu, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara abang dan kau deh sama-sama saling percaya. Yang penting antara abang dan kau deh sama-sama saling percaya. Nega, jadilah cong lima.
Toro partigiano upasahatay na Sahali Padukang matahe Dohot sana si Borunang Borunali Ugoy Uhir do padaki Di balos mai Dohot ekal supitai Adukoni Padukang matahe Mati kilala Terbakar dengan bakar dengan ki Arsongkot maaf Gumutur dugeri Arhuwaison Si boru tahu hirdomo Dako ilana Kampu mampu soko sakti Alut poin yang paro bukano Dako ilana Logam opo iki Bidang dihalet tuyo si boru Lapang batembang Wahana tahu buktiyo Lapang batembang Ada bati lapang-lapao Gumutur duguri Arhuwaison Si boru tahu hirdomo Dako ilanay Mampu soko sakti Alut poin yang paro bukanoon Dako ilanay Logam opo iki Ilang dihalet tuyo si borui Itu simba tua balas rohamuna mangna tu dia pendong benamunai las marhamuna teh bere nang di bawah teh jadi dia omak oke dah bere dah kalau mau make iya jadi ya nak soni mamang baru pete zo nonne atar soni namang makulala syakami akka hula muna omak kiriman 15 maun iya 15 maun jadi iya kolak si gulang batu tamay di sonjong ala si serius itu di taton lagi siapa barang tateo mulai nak kaningan basi kolak si gulang batu na sonjong di son apa atas ni menumpungan di tanah marulaon akabang laban tulang nami sinaga tulang mangihuk nami si manulang bona tulang nami si tanggang si tio bona nari nami turnip suang nima dihorong ni hula-hula namar tinodon samosir nenggolan si dabutar lupa tobing tarlumobi ma dihorong ni hula-hula nama naposo ima muntero sinaga raja nami raja bulon hupasahatayong partikiat tuhamuna mula dong do nenang si pasahatom muna dalan ditangyang muna tu bahol pumuna tu bere muna partikiano hupasahatay ma tuhamuna alay marpangido kami tu hula-hula nami silaban didoro raja bulon sali mangulo si mahamuna alay molo diulos panoguyan nong parpudi may tarsong nima sopado elele ngami tuhamuna saluhna raja na hula-hula nami buti masiro do ti mahami jadi munte hula-hula na poso sadahata mahita abang nami doa tata Maulati mak jadi boha dihita saluhuna hula-hula ni pergelengota sahata mahita ido dos marohata marhite nong majalo pasu-pasu pardonga saripeon ima berenami pahopunami doho burunami siap bagas joron itu hatai marhite naposona alani hubere kami do sadani rohamu amang boru dihamu akan marhamarangki namar dongatu atong tangyang nami tu debata asa balitang mabagabe tu mudakol sidaruan ari ni hamu do gabe namar hamarangki namar dongatu ala denggad do huida hame hamu marsi paululu langsung onima di hoito mau liate matong-tong di Tuhan mau liate manang dihamuna saluhuna terlumbobi ma di botokku di ulas ni roha di bagasat tikion nang majalo pasu-pasu pardonga saripeon ima bere nami doho buru nami ubere kami las ni roha mito anggia ma sisa datangnya kami akka hula-hulam saluhuna di leho Tuhan madiho umur nagajang doho tahi pason dapok madiho songopat dohan nina tua-tua nama dok asati boy na dolok ni purba tua uli denggam mai hatu buan nopopu di leho Tuhan madiho umur gajang nagajang sahat tu saur rumah tua
dina iring-iring anak dohok pahopu losongon ima di bere nami pahopu nami dinong majalo pasu-pasu perdonga saripiok kamu siap bagas joron itu hatta marhitina posona atong tangyang nami tu debat tadi pasu-pasu Tuhan mak rumah tangga muna tujuan nyari asa gabe rumah tangga siti ruh kamuna di masyarakat terlumobi mai diadopan ni Tuhan alani hatani nama Tuhan nama dok asa tu buat lak mahamu tua sikoru di dolok ni purba tua tubuh anak mahamu atong tubuh boru dongamu mai saur matua asa tanggodoin naurak ni nakada kanai dirahu hotang bait yang sakotan tu dia to kamu mangalaka saya tu si mahamu dapotan akapas samotan naik pasahaton nami ma perbuini holong nami marhite ulus nagajang asa sahatin nasulu tinaguni holay na tubotian ni tigaras sahak ma to kamu liling mangulu gabi ma jala say horas-horas maulate masongoni masya kami saluhu na amang baru siap kata nami saluhu na kahula-hula muna sidok boti mahami lehek jalauli lo nian sobon nami hamu dapotonon nami hamuna mabailas rohamuna alai rajami raja bulun marso pahami 10 jari-jari pa 10 sere si majujung molor dumpe dingsiring di pasahatamu ulos nagajang si torok rabu perhatianmu mana ngakon nyonak kabiremu dok pahopu muna las disihamu usop pahami raja bulun ima sosongan elelek ngami hatari tutur amat dokon dan sudah puluk sakor juri palia dan sudah raja bulun rohami marsop pahamuna molo si zaman di tangan do nasusah dia molo song ni raja nami ya semarohani rajai molo dung di pasar raja nong lasi cima usop pahami siro do timahami tulang nagasa mamang baru alani bae ma musik nagirang-girangin na ba gabi mang Dogo di batang di paradato Taso modiran di parsaora Marame-dame di kanungan Sudah marmar tuturan Ora dia putra si jolo-jolo tu Ikon-ikotan dia kana berbudi Ikut lain dari yang katon Di kolwisi kanupan Nabi dulu di topi di tapia dunia mangalaka dapat masa ulia emisi tambah dua paling komat di Siboro hebat ado nama tua orang si tadi Baroro asa dulu siapa lo main apa nanti yang leang orang tadi kamu nama leang Bobo batang di paradato Taso modiran di parsaora Martame-dame di kanungan Sudah marmar tuturan Ora dia putra si jolo-jolo tu Ikon-ikotan dia kana berbudi Ikon lain dari angkatan Di kolwisi kanupan Sobat tukon-tukonan biarkan sana dalam berdame-dame di Marsaora tapi lagi berhujung di topi di tapia dunia mangalaka dapat persaulia edisi tambah dua paling komat di Siboro
e vado la tua ora sì da di paroro na vida tico budu di toki di tapia tu dia magalaka jamot persaudian e medisi da tua ori komat di siboro e vado la tua ora sì da di paroro oh amang pangoli parlas biro hama sadarion si solhopi nagakatot tepi dina macalo pamasu-masu opong dohon toro api jembaga coro di Tuhan tadi tarhidena posonai oh amang pangoli ahologi dadi olidi aju ivana di hagaleona togu ivana barada amar huriai asa cabezori pada si pugia abatas marrohai sai cabejora padu paranak marboru sahur matua pasari peoku divan masu Tuhari atau pasangan sendiri aku Tuhan dia satu rengolu jalan ramogi hatari Tuhari nakurani na Tuhari asal cabezori para si putio na patas marrohari sai cabezora padu paranak marboru sahur matua pasari peoku divan basu Tuhari atau pasangan sendiri aku Tuhan dia satu rengolu jalan ramogi hatari Tuhari nakurani na Tuhari Diriti sangkar di naik marihot Kurti di hain molo dapona Hai molo polta mabulan-bulan Tuhan tu toru martua tumba Hai molo polta mabulan-bulan Tuhan tu toru martua tumba Arok pasada sino di patata Yang marsatari manuku marga Saya songo padu diulis dilari Musik dan marsoan saya sobat padu diulis dilari musik dan marsoan dunga godang titikion ada bawa nasibat makana hora ayu kasiban lau barano kurabana ayu tatabe namari bodo dokter jalan kasih yoga Dunga godang titikion akabawa nasipation pangalahona ay nukasiban lauk marano tuarbala ay nakadabe na maribono lo pagdalan marsiliopa
raja ni hula-hula muna dinamanggohi gokod jojo muna ima diulota diulaulas ni roha di partikian naulion dinamarsialam itu tuh naong mangalap manang majalo adat pardongan parsaripeon ima di berenami di partikianon di bagas joroni tuhata paringan basai marhite naposona alani raja nemang buru di hangu saluhuna gawe tulang di gokod jojo muna roma tutuhami sian horong ni hula-hula muna di partikianon ima mabuan songon tangiang nami tua mata namar tua de bata ima marhite boras spirito di nau kupasata minaking jumulu tuhamuna tabani musera jane emang boru dison tongdo hubok kami songo siluan ni tangan nami saluhuna uduran ni hula-hula muna ima ulus nagajang ulus sitoro prabu pita nami matutuon tua mata namar tua de bata asa disahapom mai tutu pasu-pasui marhite tangiang nami horong ni hula-hula muna tu bere nami dohot di bota nami dison saluhu namahamu raja ni amang boru nami gawe tulang jadi songonima parjolo hatanami tu naboru nami naboru di gokodo jauh-jauh di partikian tu Roma hamis ya tonga-tongani pungwata punguan borsak junjungan silaban boru bere nang ibe bere natapatu padi luak taprawangon songonima nang diho bere hasian ditikion dilas ni rohamon dilas ni rohani omakmu keluarga saluhuna rodo hamitong akatulangmu terkhusus mahami siatongani punguan na dimasuki oma di perawangon ima punguan borsak junjungan silaban boru bere nang ibe bere na adong di perawangon mungkin piga-piga halak kami sian akatulangmu ngadong bera di tadahua ke berete mau lihat ma jadi di sido bere tang apala gajang arong do penong apala tulang pertugi di nalaho pasahaton aka hatatangiang dalaho pasahaton na tuha bereda molo atas nama punguan siak kami sayang giat magabe keluarga nahasaya hobere di tonga-tonga ni keluarga perjulu di tonga-tonga ni akan humaliang masyarakat tarlobima nang di jolo ni tuhata di patu pungwata ima songon kewajiban manang ader tini pungwata jalangan sepakat kita disi punguan ni silaban adongi perawangon molotung holan pertugi benong napasahaton ulos nagajang siatong ati punguan adong do napasahaton ulus napedek ima marhite amplop las marohani badan las marohani todim dana boruda didok hatin nama tua asa sititi men nasi gopa golang-golang pangarahuna molotung sosadia na pinasaha ni tonga-tonga ni pungwata punguan borsak junjungan silaban na adong di perawangon tuhat tamatong yang guna mangguhi pasu-pasuna sidok buti hami alama di luas di batahi tamarlas di roha di bagasan opason di naung majalo pasu-pasu perdonga saripeon ima berenami dohot boru nami majalo mana mertua ho itu wate mulai tema di Tuhan saya tabah makalas ni roham to katikin na yang roh marhite kapuparamu tongosoni debata itu dah secara khusus dia kabang boru nami marsadani roha hamuna laho bature-turehon ulaun ni berenami dohot boru nami di bagasan opaso tung bacailas roha nami kabang boru mulu tunggalan ni pabahenan ni ibu tokon radang ulo muna ulo nonaka amang boru alai alani bahasa dohot holong dipakai habuna mangulahon ulon ni bereko di bagasan obaso merlas ni roha hita saluhna agia batu katikin na ro di hamuna saluhna raja ni amang boru nami gawe tulang asa agia dabo masongonan ni dok ni na tua-tua asa papaga di dolok bahamuna papaga di tuturuan saya songon lo tia dolok bahamuna natong natakas pasi jauh-jauhan tutu matok kamu na marsia mina-mina songon lapak di gaun masih tukul-tukul songon suak di rubean rak mangabuk tu gijang mahamuna rak manibu ratu toru rak makeso mahamuna dia kana humurang rak makarwani mahamuna dia kapar saulian jupang matong na niluluan muna dapok na jiral hamuna to pahon ya mata na mertua di batan asanggi memajako perdagingo majako nang pertodio muna to katik na nang ro
asa dabuk masongon nanidok nina tua-tua, asa tataring di atas ni gulang-gulang, tubuh matok sangkar lahi di atas ni baris sabungan, pinita di ulota di bagasan umpason, si tubuhon anak panodang mahobere dohok di barukku, songom mataniari, pangalapohi songom bulan, natakas pakusadia me songom pari pangaligobi songom dolok, dabuk matong di tonga-tonga ni rumah tangga muna, bere dohok di barukku. Nungga siko abang mo dua marhasohotan tung macelas roha di bagasan obason ho masih pudap bere tanggung jawab ni omakmu nungga tung di patu habu sian nasa roha dohot sian nasa pikiran rodo hami tulangmu pasahaton nauli pasahaton na dege marhite tang yang nami tu mata na bartua di bata asanggiat to ka ari na mangi hutot di berekku dohot di barokku asa dabo masongon ni dok ni atana tua-tua asa horbo ni baniar mamangakak mangisua di huta pehamuna sudah di marmara di balia pehamuna na sudah di mahua marhite ima di son sotung ber di nilai ni ulos nanang si pasaton nami tu hobere di haroro nami doho dilas ni rohanami mabereng bere ima tang yang nami tu mata na martua di bata anggia memajako perdaging memajako pertodio muna tu katikin nanang ro asa sahat di solo ma sahat tu motian duh pasatami nonulo sotu hamuna bereku doh boru nami horas mahamuna jalagabea ala dia bang pade nami satabi ma tulang nabasah masalah sir rohanami mamereng di haroromuna ritahamu mengadupi di lon nami lasma dagdang to dinami dia kahatana uli hatana dengan nong pinasahak muna tuhami akka pargeleng muna raja nami raja bulun nian anggunena rodo hami manobahamuna palasor rohamuna raja nami raja bulun alai tulang nabasah marsob pahami 10 jari-jari uduk nang si majujung molodung pe duk saha di pasahat tamuna ulus nagajang si torok rabui tu beremuna tu pahopumuna las disihamu husob pahami pangiduan nami raja mi dak sudah anda puru sakot jurupa dia dak sudah na rohami marsob pahamu molo si zaman ni tangan do na susah dia jadi ido rohanami iya sama rohani rajai molo tumpe dungi pasahat tamuan nong ulus nagajang si torok rabulas disihamu husalak kami ba ima joni apa ngiduan nami raja nami tu hamu na saluna hula-hula nami sibuk bote mahami tulang ingot doho di hata jalarang lupa ho di tona di bagasan obason di nanang roh kami pasahaton ulos serbang tu bere doho boru nami di tahi roham naing pasangapo kami hula-hulam mau lihat tiga bejala horas ma anggia betul katik ke nanang roh sisa dapat jaloma hamuna dia kapasu-pasu sihri memuna tu katik ala dia mang pade nami gabi asa dabo masongon na nidok ni tua-tua asa hudul di juluan memanata di tapahan asa jupang mana ni luluan dabo na sinalah hatu pahon yang mata nomor tua di bata bay mamang godang nahu bertusi Ingot maia leito ingot maia hasian jadi tangga buduni ai koko sautia jadi tangga tai ai koko sautia Bolo hebeng sao tiki Ambe moneter hasian Naik kalulu aku do Asal masau toni Naik kalulu aku do Asal masau toni
Molohe pensao tiki Name monete rahasia Naik pelulu aku no Asal masa dia Naik pelulu aku no Asal masa dia Jakarta Hina Nido Virohami Naik Mardala di Hasia Ikoni ngoto kuro anak dina bogos doa wito Una sama orang moloso sama gidoa
sodu lagu kawan nom sodu tarabu lawan nom ora malu dia ate itu marcado peoro aturo olam mangari ritala ito aladi horoku aladi cintaku duo hasia margara kina kolapang asudu osari popotang orang lama jalahi ho ito baru laba orang lama dapotoko ito nana dusu bolo sasa kata iya leito boa no kuotu dalam nabi bolo sasa kata iya leito boa no kuotu mual nati tu sosa berbehoropi mana dudui ngarui ikari pesanan maho ujuli kalasarai oh idola lagu itu hasia Asartia mabunan yarsi bahasa da bonan ibulan si tubuhon setubuh madihamu anak nama lo martahi doho boromuna natakas mai paulayan tua katik matutu saha di soluma saha tu botean hupasata menon ulos panugo tu hoberedo di borokku horasma hamuna jalagabia asatundas pasu-pasun itu hata di hamuna boha pangaredio mboka itu asa gia madapok song dong nadirok nina tua-tua asa horbo siti kota duk betu sisapang nawalu perbutuhan mengalili permata mengalu-alu bangga ka di balia di huta mengalu-alu hata nauli hata nadengkan hata pasu-pasuan na pinasaha ni saluhuta mata raja inata sori pada terlumubi madi raja di hula-hula muna anggia ma takas apo muna mertonga di jabu matutu alanya mang pada nabe bama godang naho partisi gabe